Саргылаах Саҥа дьылынан күндү кырачаан көрөөччүлэрбит! Эһиэхэ анаан нуучча народнай устуоруйатын Моруоска диэн сахалыыламмытын эһиэхэ көрдөрөрбүтүн көҥүллээҥ. Дьэ мин бу остуоруйаны кэпсээн саҕалыым. Арай биирдэ биир оҕонньор олорбут. Кини бэйэтин кэргэнинээн да буолбатах, атын кимнээх дьахтары кэргэн ылан олорбут эбит. Оҕонньор бэйэтэ төрөппүт кыыстаах, Маачаха эмиэ бэйэтэ кыыстаах эбит. Оо, Маачаха ийэлээх кыһарҕанын, күүркэҕэ буолар эрэйин бары да сэрэйэн эрдэххит. Оҥордоххуна охсуллуоҥ, сатаабатаххына да сынньыллыаҥ турдаҕа. Оттон биһиги бу иитиэх кыыспыт Настенька сатаабатаҕа диэн суох. Майгыттан да мааны, көрсүөтүнэн да күндү. Сүөһүтүн көрөр, отун-маһын, уутун-хаарын кэмигэр дьаһайан кэбиһэр. Дьиэтин-уотун да ыраастык тутар. Кырыктаах эмээхсин онтон хаһан да хараҕа туолбат, кыыс барахсан турбута, туппута, оҥорбута барыта киниэхэ мөкү, көрбүтэ барыта хобдох. Онон дьэ, Маачаха мэлдьи мөҕөн, кинини этэн-тыынан тахсарыттан Настенька эрэйдээх син биир оттон күннэтэ үлэтин толоро сылдьыбыта. Бу туоҕааттаах хар сордооҕуй а? Тумин хар накааспар төрөөн манна бу буола сылдьар. Тугу да сатаабат, сүрэҕэ суоҕар буо барыта ити. Ити кыыскын түргэнник кэргэн, мин икки харахпар көрдөрүмэ, дьэҥин ойуурга бырах, тоҥон өллүн онно. Кэргин кыыскын ойуурга илдьэн кэбис, манна таах мэһэйдии сылдьыбатын, тугу да сатаабат. Чэ тоойуом, хаһан да хайыахпытый, тэҥнэһиэхпит дуо? Абааһы дьахтарын кытары итиһэн туох уох, эн бараҥҥын туох баарын таҥнан көрөөхтөө, мин тахсан аппын көлүйүөм. Хэпэҕэ, эйигин утары барыам дуо? Ити курдук кырыктаах маачаха баҕата туолбута. Киниэхэ биир тылы утары эппэтэх Муҥкук оҕонньор бэйэлээх бэйэтин төрөппүт кыыһын өлөр өлүү айаҕар бэйэтинэн уган биэрэн ойуурга тыаҕа барбыта. Тотоойум, мантан ыраатыахпытый? Кыһыахтааһын дьиэ кэллэхпит тута хаһан да кыйыахпытый манна хаалан эрэриҥ буолуо. Эпэҕэ, эйигин утары барыам дуо? Манна бу Бу кэмҥэ Тымныы оҕонньор сирин-уотун кэрийэ сылдьыбыта. Күрдьүктэн күрдьүккэ үктэнэн, харыйаттан харыйаҕа сыҕарыйан, кыыс аттыгар тиийэн кэлбитэ. Хайа кыысчаан, сылаас дуо? Сылаас-сылаас эһэкээн, сылаас-сылаас тымныычаан. Хайа сылаас дуо кыысчаан, сылаас дуо кэрэчээн? Сылаас-сылаас эһэчээн. Сылаас дуо кыыс оҕо, сылаас дуо кыыс куо? Сылаас-сылаас эһэчээн, сылаас-сылаас тымныычаан барахсан. Ии барахсаным сылаас диирэ. Мэ манна кэт, сылаас тикиллэри. Мин көрсүө дьоҥҥо үчүгэй оҕонньорбун, куһаҕан санаалаахтарга тыйыспын. Ити курдук Тымныы оҕонньор бэйэтэ-бэйэтинэн кыыһы аһыммыта уонна халыҥ суорҕанынан, сонуннаан үллүктээн кыыһы өлөр өлүүттэн быыһаабыта. Оттон ити кэмҥэ кырыктаах маачаха дьахтар көйгө кыыстан босхоломмут үөрүүтүгэр сылаас дьиэтигэр алаадьылыы сылдьыбыта. Хара сордоох, бойылаах, булуруйаҕы тоҥон өлөн хаалбыт кыыһым кэлиэ диэҥҥин манна өссө санаарҕаабыта буолан олороҕун да. Көрдө маны, ыл, баран кыыскын булан аҕал. Туох да манна кыыһын кырамтатын булан аҕаллаххына хата, бырааһынньыктаахпыт, бамыҥкалыахпыт, ыл, кэр бар. Төрүкү муҥкук, мөлтөх оҕонньор эрэйдээх бу сырыыга ордук бытааннык ойуу диэки айаннаабыта. Чугаһаан истэҕин аайы Сүрэҕэ хаанынан ытыыра, хаарыаннаах кыыһын былаҕайга былдьаппыт абата-сатата ханан да төлө тэбэн тахсар кыаҕа суоҕа. Оо, оҕом барахсан тыыннаахтык көрөр дьоллоох эбиппин дии. Мин эйиги төлөр үлүйэҕэ бэйэни туган биэрдин диэн күнүм хараана сылдьар дии. Аҕаа, көр бу, миэхэ тымныычаан оҕонньор биэрдэ. Баран ийэлээх балтыбын үөрдэ охсуохха. Дьэ барыах тоойум, барыах. Бу дьол оһоргуну, бу үөрүүнү көтүүнү. Айыбын, бу үлүгэр баайы-дуолу көрүөххүт эрэ көрбөтөххүт. Мин Марфушабыттан туоҕун ордон бу кыыһы күндүлээтилэр. Ыл нохо, түргэнник мин Марфушабын таҥыннаран билигин тыаҕа илдьэҕин, онно илдьэҥҥин ханна хааларбыт сиргэр олордон кэбиһэҕин. Мин оҕобун оччолооҕу биэриэхтэрэ, күндүлүөхтэрэ, эмантааҕар элбэх баайы-дуолу ылан кэлиэҕэ. Иһиттиҥ да? Ымсыы Маачаха ити курдук бу сырыыга бэйэтин тапталлаах мааны кыыһын түҥ ойуурга тэрийэн ыыппыта. Оҕонньор Марфушаны били сиргэ илдьэн хаалларан кэлбитэ. Так, Ишан, халаас дуо? Тымныы, тымныы оҕонньор, тымныы! Ай, халаас да кыысчаан, халаас да Тымныы диибин кэкэтэ. тымныы! Кыдьырҕан, хадьырҕан бүтүөҥ этэ. Бар киэр буолмантан. Ай, сылаас да кыыс оҕо, сылаас да кэрэко. Тымныы, бар диэтим дьимин эйигин киэр бо. Ыы, куһаҕан маамайгалаах эрээри, өссө бэлэх туох кэтээ олороҕун дуу? Ити курдук дьоҥҥо сылаас сыһыан диэни билбэтэх мааны кыыс Марфуша тымныы оҕонньору улаханнык кыыһырдыбыта. Бастыҥ бэлэх ылыах ыра санаата туолбатаҕа. Дьэ, доҕоттоор, көрсүө киһи күндүгэ тиксэр, ымсыы киһи ыт атаҕын тутар. Ити кэмтэн ыла оҕонньор үтүө санаалаах кыыһыныын туспа олох оҥостубуттара, дьол-соргу аргыстаах толору олорбуттара. Оттон кырыктаах Маачаха атаах кыыһын кытары куруук дьонтон туспа, мэлдьи киһиттэн тэйиччи сылдьан үйэлэрин оҥообуттара. Моруоска Тымныы Моруос остуоруйаҕа оонньоотулар. Оҕонньор Мэхээс Сэмэнэп, Маачаха Альбина Платонова, Настенька Ксения Эверстова, Тымныы оҕонньор Анатолий Афанасьев, Марфуша Туяра Никифорова. Болҕомтоҕо тиийэн махтанабын.